Hilang. Dalem watu. Renggong raris. Nitah panjang. Inggih. Lanturang raris nyeritayang risampune Ida Brahmana Keling moksa. Raris Ida Dalem Watu Renggong nitahang panjake ring geger sareng sami. Makarya topeng linuing. Ida Dalem Watu Renggong nitahang panjake sami mangda prasida ngarya pelawatan Ida Dalem Sidakarya, nenten wenten sios wantah topeng. Pinaka Tapel sane kakaryanang punika nenten wenten tios wantah pinaka tapakan yadin pralingga. Lingga Dalem. Sida Karya. Pelawatan tapel punika pinaka linggan Ida Dalem Sidakarya kanggen pinget olih panjak sareng sami. Kapundut putang wali. Mungguing tapel punika raris kanggen kapundut olih panjake ring sajeroning nangun yadnya, mangda yadnya punika sida karya puput. Kata kucapang topeng sida karya mangkin. Ngawit ring galah punika. wiakti ngantos mangkin kedah kaucap pelawatan punika mawasta topéng sida karya.